Langma tongibo greibe baksa pohor tongibo pohor manyabai baksa obohaino ngzak tabuk rangsa khani bosa tibra sarokbai Barat amano hamzagei uitokai khorok sara jarje burei habubagrabai naikolja khano yaphari hani bosarokno naikolja thun hinei hakotor habangbai gothalai mani phiaba hani bosarok muksa manliya Jora thangrek hani bosarok jorabai baksa manthai soktaibai tebo haksal khaijaka pusi jakliya naikol jakliya Buma matoi haike tori jaka sakni omthai klaiba hawano Bobagra jorawo hani bosarok bobagra rokbai pusi jakmani kahaike naikol jagei tori uitubu jakmani phiaba jefuro lukujong raidawo hapka afro simino tongke sapke tori jaka thungni pale silei orai poroke lama koriwoi tori jaka orang jakhani bosarok Bobagra jorawo hani bosarok no bobagra rok chabai klangthano phiaba tabungni jorawo hani bosarok lama korokjak saklong phano manani nailiya sakrong phano rijakliya Lukujong raidawo yapli riwoi gobang thungni bodol khai tofane borokno mothangna bagei khorang tisaka chiri khoka silai bangrao balkha langha burikha thei kosok laika phiaba rangsa khani bosarokno tabukbo yoksariwoi manjakho jengjalni bosariwoi manjakho choba khai langmariwoi theiriwoi omthai klaima hawano sakbai thani hawano banchina bagei tiprasa amseno tuifano edisi khana bagei khorang rimani edisi bo mankha phiaba ashak baibo tiprasarok mothangjakliya Kedekma bisingkha tabukbo tiprasarok naikol jakliya kedekma bisingkha tamo edisi amsayo tongui tongnai phataro tongnai kebo hapang salai jeni thangparo rangsa khani bosa tiprasakni talika salai jakliya sakni hawano kokjakha waktok haike boi botharma haike botharjakha romphre jakha phiaba mungsa soi majra manliya Obo hai birmano klaijak ni jorawo dofano hamjangai rok dofani bagei kaham wansungai rok thungroni bisingtui choba khaifano dofani borokno jengjali tisanai hinei choba khaika phiaba phiabui manliya Obo hai jorawo bisi sini sini slai gobang naikol jagya pusi jagya tabukle tei obo haike tongui manglakha hinei sabjaya bosarokno sabsinai Lukuni khorang bai dofani thinang sinamsinai hinei joto hani bagei choba khai tongnai chirekhogei tongnai rokno chabui thanjongoi tubuna bagei paithak bobagra khorang bimani Thanjani khorang bai salbrom rangsa khani bosarok bolong kholong kathoi habong hatai kasawoi tabungle gedal sal tubusinai hinei khorang laimani Bobagrani mokolni muktingo magna khaya hinei semai tanglai Jora jorawo bobagrano dofani borokno hanang phinang khlaibani daga sopa khlaibani mangrok sanambui lathi rok ribani ashik hanang phinang khlaijaka je khuk phayu sajaka haifano langha choya sakle o rangsa khani bosarokno chabjayangri tongmo jorawo chabai muthanei klang sinai no hinei tabukbo choba khaino tongko o bobagra khorangbo tabukbo diwi tongko thanjani khorang tibrasarno chabai phalanayo ranglobi hindaka asuk thaini bagisi thanchani koksawo juda juda je khuk phayu sajaka koksina jaka phiaba bobagra je paithak sobani khorang rimani a khorang tabu kusuk kubui bobagra bini bosarok ni bagui tamo wansugui tong bobagra de kubui eba erek erek tabu srai srai nokjaka bobagra saklai rikha buskang jongbayo kebo bai kathaliya dofani borokno phiokna bagui saisuk pa tainai keplaike keplai nongsinai janke jene no thangsinai haifano paithakni chobale khasinai no hinei semai tangei chobani sikang paithak kok ksarkha orangsa khani bobagra